Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato. Maka akompaña. Sekretáriu Estadu ne'e ba realizasaun ba direta ho estabilidade no sekretáriu rejionál. Dezenvolvimentu ne'ebé fahe sei hametin istória programa dezenvolvimentu Polísia Timor-Leste no kooperasaun tuir nota entendimentu kona-ba migrasaun no jestaun fronteira. No Austrália mós sei kontinua fasilita viajen no tempu livre nian entre nasaun rua, hanesan asesu ba sidadaun timoroan sira ba vistu Frequent Traveller Stream ba tinan 10 Austrália nian. Rekoñese importasaun atu hasa'e reziliénsia rejionál ba risku sibernétiku sira, no sei servisu besik atu harii abilidade no kapasidade sira sibernétiku nian. Austrália no Timor-Leste fahe kona-ba kooperasaun defeza ne'ebé kle'an. Iha deklarasaun horisehik ne'e mós hateten katak, hanesan hatudu ona husi tratadu 2018 entre Austrália no Repúblika Demokrátika Timor-Leste, estabelese sira-nia fronteira marítima iha Tasi Timor, reafirma valór no importánsia husi regra no institusionál internasionál sira, no rezolve disputa sira ho dame sira lei internasionál, inklui Konvensaun Nasaun Unida nian kona-ba lei tasi nian, UNCLOS. Iha pilár rua nian maka prosperidade no reziliénsia. Austrália no Timor-Leste fahe ambisaun ida atu Greater Sunrise bele dezenvolve lalais ba benefísiu Estadu rua nian, hanesan prevee ona iha Tratadu Fronteira Marítima istóriku. Orientasaun husi espíritu amizade no kooperasaun ne'ebé hanesan iha ne'ebé sei konkorda tratadu no fasilita Sunrise Joint Venture nia hala'o estudu konseitu independente istóriku iha tinan 2024. Austrália Timor-Leste kompromete atu servisu besik hamutuk ho Sunrise Joint Venture ho boa fé atu dezenvolve liña tempu ambisiozu ida hodi konklui produsaun kode petróleu médiu, Sunrise kontratu fahe no enkuadramentu rejime fiskál ne'ebé ezije tuir Tratadu Fronteira Marítima, nune'e permite progresu konkretu ba dezenvolvimentu rekursu nian. Ministru Rekursu Austrália nian no Ministru Petróleu no Rekursu Minerál Timor-Leste nian kompromete liután no rekursu kompromete liután atu empeñamentu bilaterál besik iha fulan hirak tuirmai, hodi superviziona diretamente negosiasaun aseleradu sira hodi finaliza lalais dokumentu sira. Estudu konseitu no importánsia reziliénsia ekonómiku Timor-Leste nian, Austrália no Timor-Leste enkoraja empreza konjunta Sunrise atu halo utilizasaun ba estudu no aprezenta lalais ba Estadu sira proposta konseitu dezenvolvimentu ba Greater Sunrise ne'ebé bele satisfás ezijénsia Tratadu Fronteira Marítima nian. Austrália rekoñese kompromisu Timor-Leste nian ba prosesamentu iha rai-maran no ba projetu Tasi Mane Costa Sul. Austrália sei apoiu ba solusaun komersiál ruma ne'ebé viavel atu dezenvolve Greater Sunrise ne'ebé propoin husi Sunrise Joint Venture ne'ebé konsistente ho Tratadu Fronteira Marítima. Ida-ne'e krítiku atu avansa ita-nia objetivu kompartilladu atu asegura katak projetu ne'e apoiu diversifikasaun ekonómiku iha Timor-Leste, fó benefísiu sosioekonómiku sustentável ba tempu naruk ba povu. Iha deklarasaun ne'e mós hateten katak dezenvolvimentu Greater Sunrise nian tenke apoiu estabilidade ekonómiku, polítika no sosiál iha Timor-Leste nian, iha ne'ebé Austrália kompromisu maka'as. Timor-Leste ida ne'ebé estavel, independente no prósperu sei sai faru ba estadu sira seluk iha rejiaun ne'e no importante ba Austrália. Maluk sira, hanesan ita hotu hatene, hanesan iha istória pasadu, esperiénsia durante jestaun ba área konjunta dezenvolvimentu petrolíferu, Austrália sei tulun Timor-Leste hodi fahe liuhusi nia departamentu relevante no ajénsia reguladora sira koñesimentu tékniku no regulatóriu kona-ba saúde, seguransa ambientál no asuntu relevante sira seluk. Austrália mós sei estabelese fundu infraestrutura ida atu uza iha Timor-Leste, no aloka ba ida-ne'e parte 20% husi reseita estadu sira-nian projetu Greater Sunrise. Maluk sira, hanesan ita haree iha ekran daudaun ne'e, aviaun Royal Australian Air Force daudaun ne'e atu hahú voo ka semo ona husi Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili. Aviaun ho marka A62002 ne'e, daudaun ne'e, hanesan ita haree iha ekran daudaun ne'e, hahú atu semo ona ba Austrália. Hafoin hala'o vizita ofisiál mai Timor-Leste iha horisehik. Maluk sira, iha pilár datoluk nian maka ligasaun ema ba ema no institusionál. Austrália kompromete atu haklaken amizade, kolaborasaun no solidariedade entre povu timoroan no australianu. Ligasaun sira-ne'e harii iha valór komún sira, inklui respeita kle'an iha nasaun rua, ba demokrasia no direitus umanus. Austrália sei kontinua hametin ligasaun edukasaun, kulturál, sosiál no relijiozu entre komunidade rua, inklui liuhusi grupu amizade komunidade nian, programa voluntáriu Austrália nian, programa kooperasaun ONG Austrália nian, no bolsa estudu Prémiu Austrália nian. Austrália rekoñese lasu sira ne'ebé metin entre veteranu timoroan no Austrália sira-nian ne'ebé mantein liuhusi Timor-Leste nia Konsellu Kombatente sira Libertasaun Nasionál. Austrália mós sei kontinua hametin komemorasaun sira loron ANZAC nian iha Dili, no haburas kolaborasaun kona-ba turizmu istóriku no komemorativu hodi fó onra ba prezerva ita-nia istória ne'ebé ita fahe. Austrália sei servisu atu hametin ligasaun institusionál sira liuhusi apoiu arranju sira-nian entre ajénsia governu nian no parlamentu sira, no enkoraja sosiedade sivíl no organizasaun sira mídia nian. No sira rekoñese katak ita-nia joven sira mak ita-nia futuru. Austrália sei servisu besik no investe iha kriasaun edukasaun foun, formasaun empregu no oportunidade dezenvolvimentu lideransa ba juventude timoroan sira, inklui traballadór eskema PALM ne'ebé fila hikas mai Timor-Leste. Austrália mós sei estabelese inisiativa sira ba líder emerjente sira iha nasaun rua atu envolve harii ligasaun sira ba moris tomak. Ikusliu mak kona-ba pilár planu asaun konjunta. Austrália fó knaar ba Ministru Negósius Estranjeirus no Kooperasaun Austrália nian no Ministru Negósius Estranjeiru, respetivamente atu koordena formulasaun planu asaun konjunta hodi realiza parseria. Nasaun rua ne'e sei halo revizaun ba implementasaun, inklui liuhusi diskursu anuál sira husi ofisiál superiór sira. Ministru Negósius Estranjeiru sira Timor-Leste no Austrália nian sei hakaas an atu hasoru malu pesoál pelumenus tinan ida dala ida hodi ko'alia kona-ba prioridade sira atu hadi'a liután relasaun entre nasaun rua nian. Maluk sira, ita espera katak ho deklarasaun konjunta ne'ebé horisehik xefe governu Timor-Leste no xefe governu Austrália deklara hodi asina iha Palásiu do Governu, sai hanesan momentu importante, istóriku ida ba nasaun rua atu hametin lasu kooperasaun di'ak liután, liuliu atu kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Ita espera katak ho vizita espesiál ka ofisiál husi Primeiru-Ministru Austrália nian, sei apoiu mós Timor-Leste atu aselera Timor-Leste nia prosesu dezenvolvimentu, liuliu atu realiza mehi kona-ba prosesu atu halo esplorasaun ba mina iha kampu Greater Sunrise nian ne'ebé daudaun ne'e nonu governu halo esforsu maka'as hodi realiza mehi ne'ebé hakarak atu dada kadoras mai Timor-Leste iha futuru. Tanba ne'e maluk sira, ita haree katak daudaun ne'e aviaun Royal Australian Air Force daudaun ne'e fila hikas ona ba Austrália. Yeah, right. I'm sure if I called Chris, you know. Thank you, team. Maluk sira, ida-ne'e maka vizita ofisiál husi Primeiru-Ministru Austrália nian ne'ebé oras ne'e termina ona iha Timor-Leste no daudaun ne'e fila hikas ba Austrália. Ita espera katak ho vizita ofisiál husi Primeiru-Ministru Austrália nian sei reforsa kooperasaun bilaterál entre nasaun rua no mós sei apoiu prosesu dezenvolvimentu Timor-Leste iha futuru. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.